Уӕ сӕумӕ хуарз нӕ хъазар телевизормӕ кӕсгутӕ. Уотӕ раги ӕригъал дӕн ачи бон ӕма мӕ къофи агувзӕ туххӕй мӕ къӕхтӕбӕл ӕрлӕуун кодта. Алина, ду ба ачи сӕумӕ куд райдӕдтай? Ӕз сӕумӕ райдыдтон, куыд бамбӕрстат, афтӕмӕй сымахимӕ нӕ зынаргъ телеуынадмӕ кӕстӕ уӕ райсом хорз ӕмӕ демӕ ӕхсызгон мын куыд нӕу. Дыккаг хатт ӕмбӕлӕн мӕмӕ гӕсгӕ ацы равдыст дӕр ӕнтыстджынӕй бацамондзыстӕм. Алина, дӕмӕ ку бакӕсай, уӕд цума хъӕбӕр берӕ фуффунӕй кодта, адӕймаг мотӕ кӕсуй. Бафсаста хуссӕгӕй? Афтӕ у, ма ма цӕгӕйдӕр хъуамӕ мӕмӕ гӕсгӕ ёй тынг ахадгӕ у, нӕ бон куыд райдайдзынӕ. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ фынӕй кӕнын дӕр хъӕуы афтӕ загътой, мӕ дӕс сахатыл хъуамӕ схуыссай, ӕмӕ уӕд райсомӕй дӕ бон у фондз сахатыл, ӕхсӕз сахатыл дӕр фӕгӕпп кӕнын. Ма фӕгӕпп кӕни? Нӕ мӕ уыныс, мӕнӕ ам нӕ дӕн, мӕ уый нысан кӕнын, мӕ фондз сахатыл фӕгӕпп кодтон. Планы, цӕмӕй ацы райсом барӕсугъд кӕнӕм ӕмӕ нӕ телеуынадмӕ кӕсынӕн балӕвар кӕнӕм цымыдисаг ӕрмӕджытӕ. О, уой хӕццӕ ба ма ачи бон нӕ студимӕ сӕумӕ цъӕх ӕрбахъӕрттӕнцӕ нӕ иуазгутӕ ма гьӕйдӕ тагъддӕр сӕ хӕццӕ базонгӕ уӕн. Алло? Лана ма? Лана дзурынц дӕу. Кӕмӕ дзорис токи цавд ку нӕй. Мӕ сӕрмудзыман цӕмӕндӕр раздӕр хорз у. Лана, куы ма рымысыдтӕн, мӕнӕ раздӕр-иу куыд кодтам, дзӕбӕх нӕу. Мӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, раст ма зӕгъут, кӕмӕ ма ис йӕ хӕдзары стационарон телефонтӕ кӕй хуыдтой, ахӕмтӕ. Кӕмӕ уыд, уыдон ма йын йӕ номыр хъӕрӕй зӕгъӕт ӕмӕ Ӕз мӕхион хъуыды дӕр нал кӕнын. Ныртӕккӕ интернет куыд гӕзӕмӕ кусын райдыдта, уымӕ гӕсгӕ та цыма ногӕй ӕвӕрын сӕ бахъӕудзӕн, куыд зӕгъут, афтӕ нӕу? Искусственный интеллект ке хонунцӕ, е бӕргӕ хуарз ӕй, фал рагон, раст ма мӕ нана ӕма баба кӕмӕй пайда кодтонцӕ, ечи хӕтӕлмӕ нур нӕуӕгӕй ӕнгъӕлдӕн ӕз ме ргом раздахдзӕнӕн. Бастдзийнади куст ка кӕнуй, ечи кустуӕтти хецӕуттӕ ӕрӕги куд фӕббӕрӕг кодтонцӕ, уотемӕй алли хӕдзари дӕр гъӕуама нӕуӕгӕй фӕззинна иронгъгонд хӕтӕл. Хӕй, ахӕс хӕдзармӕ ланӕз дын ӕй дӕттын. Май райсдзӕн. Нӕ уазӕгмӕ дӕр рахизӕм, нӕ? Уый фӕдыл мах фӕдзырдтам ацы райсом Цӕриаты Валеримӕ ӕмӕ дын зӕгъӕм дӕ райсом хорз. Райсом хорз, райсом хорз. Фиццагидӕр мӕ чи зӕгъун фӕндуй, Валери, ӕз дӕуӕн дӕ хатт ку фегъосун. Уӕд мӕхенимӕр алкӕддӕр уотӕ фӕссагъӕс кӕнун. Тӕходуйтӕ ӕма мӕнбӕл дӕр уӕхӕн ниллӕг рӕсугъд хъурихатт ку уидӕ. Райсом ӕрбацыдтӕн рӕвдауӕн ныхӕстӕ кӕрут. Райсом зоныс, ӕппӕлын уарзӕм, ӕппӕлын, цӕмӕй нӕ равдыст рӕсугъд ацӕуа, куырзийы дӕр раппӕлӕм иу хатт. Бузныг уын, чызг, гайддӕр ма фӕхуыдтат, цы темӕ райстат, уый у цӕгӕйдӕр хъуыдиаг темӕ, ахсджиаг темӕ. Ерма кӕсут, нӕ? Йӕ боны мах не ппӕт дӕр дзурын, телефонтӕ бабын кодтой нӕ кӕстӕртӕ. Хистӕртӕ дӕр хуыздӕр уавӕры не сты, зӕгъӕм афтӕ, фӕлӕ сывӕллӕттӕн уый уыд знаг. Раст дзы куы нӕ пайда кӕнай, уӕд. Уымӕн ӕмӕ скъолаты урочыты дӕр, зӕгъӕм, стӕй цы уынынц интернеты, ныййарӕгӕй арӕх нӕ фендзӕнис, йӕ сывӕллон цӕмӕ кӕсой. Ӕмӕ интернетмӕ баздимӕ цы нӕ фӕнды, цы фӕнды, уыдон иууылдӕр уыны ӕмӕ сывӕллонӕн йӕ психологи чи у, уый знӕт кӕны. Уый у абоны боны тынг зиан. Ӕмӕ йӕ не ппӕт дӕр хъуыды кӕнӕм, скъолаты дӕр ӕй зонынц, рӕвдауӕндӕтты дӕр уыд. Иннӕ ахуыр кӕм сӕ, кӕм сӕ хъомыл кӕнӕм, уым сывӕллонӕн ӕдзухдӕр йӕ къухы телефон ӕмӕ нын гыццыл ӕрратӕй рӕзынц нӕ цот. Уый у тынг зианы хос нӕ сомбоны фӕлтӕрӕн. Иннердиги бабӕй, ӕвӕджи, уомӕн нур гӕнӕн нӕбал уодзӕнӕй, федӕнмӕ цӕмӕй мабал уа мобилон телефонтӕ ӕма раздахӕн не ргом. Е нур ду кӕд хестӕр кари адӕммӕ хауис, нӕ уӕддӕр раст зӕгъай, дӕ бони цӕйбӕрцӕ рӕстӕг харз кӕнис телефонбӕл ӕма социалон хузтӕбӕл? Нӕ телефон ӕртӕккӕ цӕрӕн нӕй. Алчидӕр ӕй зоны, фӕцӕуыс ма дӕ телефон хӕдзар баззади ма уыйадыл дӕуӕн дӕ зӕрдӕ чи кӕдӕм цыд, уырдӕм дӕр нал ацӕудзӕн. Уымӕн ӕмӕ телефон у, цӕмӕй адӕймаг бастдзинад ӕрмӕст йӕхиуӕттӕ къабӕзтимӕ нӕ, фӕлӕ дунеимӕ нӕ. Раст дзы куы пайда кӕны, уӕд телефон хорз у. Фӕлӕ уӕддӕр та ахӕм рӕстӕг ӕрцӕудзӕн ӕмӕ раздӕхдзыстӕм мӕнӕ ацы телефонтӕм. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ бӕстӕ куыд змӕст у, стӕй ма кӕсут, иу цыдӕр вирхъау ми бакӕндзысты ӕмӕ нӕм интернет дӕр нал уыдзӕн. Нӕ зӕгъӕм афтӕ, ӕмӕ уӕд адӕймагӕн бастдзинад ӕрракӕны. Фыццаджыдӕр куысты мидӕг дӕр куы уай, стӕй бинонты хсӕн дӕ цот, дӕ бинонты исчи куы кой, куыдӕй ссардзынӕ. Сымах бирӕ кӕстӕртӕ стут, фӕлӕ ма ис хъуыды кӕнын, телефонтӕ куы нӕ уыди. Цард цыди бауырнӕд, стӕй тынг дзӕбӕх цыди цард. Ӕппындӕр куы нӕ уыди. Ӕппындӕр, ома ӕппындӕр куы дӕр махмӕ, о, махмӕ хъӕуы телефон нӕ уыди, фӕлӕ хъӕуы. уыди цалдӕр адӕймагмӕ. Стӕй почтӕйы уыди, правленийы уыди, скъолайы уыди, колхозы уыди. Мӕ афтӕ тагъд исты дзурын хъӕуы, дӕлӕ ныууай-ма правление, скорый помощьмӕ дӕр адзур, стӕй уӕд кӕмӕ дӕ фӕндой. Цард уӕддӕр цыди, фӕлӕ алцыдӕр бӕрцӕй бауырныдта. Ирацы интернет-телефонтӕ кӕй хонынц, бӕрцӕй цы адӕймаг куы зонид, уӕд хорз у, фӕлӕ бӕрц нӕ зонӕм мах ницӕмӕн. Ой, хорз ныхас у, бӕрц алцӕмӕн дӕр зонын хъӕуы, цӕгӕйдӕр афтӕ. Мӕ мады ма минуты дзорида, махмӕ дан телефон куы фӕзындтӕй, уӕд дан нӕ синх ескӕмӕ ӕрбадзори, ескӕмӕ куы фӕдздзорионцӕ, уӕд махмӕ ӕрбадзорионцӕ, ма тагъддӕр ма ма дин 5 минутей фӕсте нӕугӕй ӕрбадзорӕ, ма дан тъӕбӕрттӕй рандӕуинӕ, фӕссиндзӕгъинӕ, цӕмӕй ӕрбацӕунцӕ ма нӕугӕй. Ма афтӕ уыди горӕт дӕр афтӕ. Уӕддӕр цард цыди. Ӕркӕс ма адӕймаг цӕуыл сахуыр гӕсгӕ у. Вӕййы адӕймагмӕ адджинаг сахуыримӕ албон дӕр хӕрын, фӕлӕ ӕнӕадджинагӕй дӕр цӕрӕн ис. Бирӕ цыдӕртӕ. Ермах ма иу хатт ӕнӕ интернетӕй абон цард нӕй. Уымӕн ӕмӕ мах кӕрӕдзимӕ почтӕйӕ зӕгъай, бирӕ-бирӕ цыдӕр хабӕрттӕ, хорздзинад дзы бирӕ и. Фӕлӕ иу хатт ма зӕгъын, ӕртӕккӕ фылдӕр мах тыхсӕм нӕ кӕстӕрты тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ ахуырмӕ сӕ нал, чиныг нал кӕсынц бауырныдта. Телефоны хъӕзтытӕ, куыддӕртӕ, уымӕн ӕмӕ чи рхъуыды кодта, уый ӕмбӕрста, ай цӕмӕй адӕймагӕн йӕ психологи аивай, уӕлдайдӕр та кӕстӕртӕн, уый тыххӕй ӕрхъуыды кодтой бирӕ хъӕзтытӕ, бирӕ цыдӕртӕ ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕ абон цух кӕнынц зонындзинӕдтӕй. Уый у йӕ бӕллӕх. Нӕ ныхас дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм, фӕлӕ мӕнӕ Лана куыд загъта райдианӕй хъӕлӕсы тыххӕй, нӕ? Зӕгъ-ма, Ермӕ раппӕлут. Ой, ӕрмӕгмӕ мӕ фӕндыди рахизын, ӕрмӕджы рӕстӕг тынг ӕппӕлдзыстӕм кӕрӕдзийӕ, фӕлӕ ер зӕгъут ма, зӕгъӕм, тутина, уый зонӕм ныхас кӕнын, фӕлӕ ма исты цӕрӕгойтӕ зоныс, Лана, зӕгъӕм, ды, чи ма йӕ бон кӕмӕн у ныхас кӕнын? Махарастыргӕй нӕ зонын. Халӕттӕ дӕр бирӕтӕ дзурынц. Халон дӕр Ерсы хорз рахызтыстӕм нӕ нӕ ӕрмӕгмӕ. Мах бакӕсӕм ныртӕккӕ ӕрмӕг, чи ма зоны ныхас кӕнын. Мӕнӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕ дӕр гӕнӕн ис чидӕр ӕй нӕ зоны, гӕнӕн ис чидӕр ӕй зоны ӕмӕ базонгӕ ут уыцы цӕрӕгоимӕ. Цӕмӕй хицӕн кӕны сфӕлдыстадон адӕймаг хуымӕтӕгӕй? Ӕвӕццӕгӕн, йӕ цӕстӕнгас ӕмӕ ӕнкъарынадӕй. Уыцы миниуджытӕй ӕрдз кӕй фӕхайджын кӕны, уый йӕ алфамбылай цы диссаджы алӕмӕты рӕсугъддзинад ис, уый ирддӕрӕй уыны. Ахӕм курдиаты хицау у нывгӕнӕг ӕмӕ керамист Бӕцойты Каринӕ. Фидарӕй зӕгъӕн ис, ӕмӕ аивад у йӕ царды мидис. Скъолайы фӕстӕ полицӕйы ахуыр ӕвдисӕндар куы райста, уӕд бамбӕрста, йӕ царды йын сфӕлдыстад кӕй нӕ фаг кӕны ӕмӕ ӕнӕмӕнг хъуамӕ йӕ царды сбӕтта ӕрмдӕсныйадимӕ. Цӕмӕй йӕ фӕнд йӕ къухы бафта, уый тыххӕй сфӕнд кодта байгом кӕнын ӕрмадз. Кусӕн бынат куы бакодтон, уӕдӕй фыццаджыдӕр гом кодтон мӕхицӕн, цӕмӕй мын уа мӕ, мӕ куыстыл кӕм сбадон, ӕмӕ цӕмӕй мачи хъыгдара. Фыццаджы уыди ахӕм хъуыды. Ӕз мӕхи куыд ахуыргӕнӕгӕй никуы уыдтӕн, уымӕн мӕ цы фыццаг ныв кӕнынмӕ ницы зыдтон дзӕвгар, цӕмӕй йӕ искӕмӕн дӕр ма исты бацамонон. Уӕдӕ лӕгимӕ дӕр, куы зӕгъын, ӕнӕнхъӕлӕджы хабар уыди. Каринӕ йӕ аивадон фӕндаг райдыдта нывкӕнынадӕй. Уыйбӕрц ӕнтыстджын разынд, ӕмӕ йӕ куыстытӕ уайтагъд фӕзындысты алыхуызӕн равдыстыты дӕр. Нывкӕнынадыл нӕ банцад. 6 азы размӕ йе ргом аздӕхта керамикӕмӕ дӕр. Афтӕ йӕм каст, ӕмӕ нывкӕнынадмӕ раздӕхдзӕн, фӕлӕ йӕ ӕлыг нал суагъта. Ӕлыгимӕ архайгӕйӕ тынг ахсджиаг у, цӕмӕй уӕлдӕф мидӕмӕ ма бахауа, уымӕн ӕмӕ дарддӕр пьесӕ йӕ бон у ныггуыпп кӕнын дӕр. Бӕцойты Каринӕ йе рмадзы иунӕг никуы вӕййы. Йе сфӕлдыстад ын ӕххуыс кӕны йӕ зӕрдӕмбал сынт Рон. Дзуры ӕрмӕстдӕр иронау. Каринӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй маргъ ӕнӕнхъӕлӕджы сдзырдта. Афтӕ вӕййы, ӕмӕ Каринӕ уырыссагау дӕр искӕимӕ фӕныхас кӕны, фӕлӕ Рон йе взаг нӕ ивы. Цы кусыс? Бон цалдӕр хатты дӕр йӕ хицауы афӕрсы. Ронимӕ афтӕ рауад, ӕмӕ дзурӕм иронау, ӕмбаргӕ дӕр кӕны афтиддӕр иронау, фӕлӕ мӕ сӕры хъуыдыйы нӕ уыди мӕ барӕй ӕмӕ иронау дзурын. Мӕ йӕхӕдӕг дӕр фыццаг ныхӕстӕ куы сахуыр кодта, уӕд сын барӕй ма кӕ. Алхатт дӕр-иу хъуыста ма кӕ, уымӕн мадздӕр кӕны пырх. Мӕ фыццаг хатт ма кӕ дзурын куы райдыдта, уӕд уый мӕхӕдӕг дӕр дисӕй амардтӕн, нӕнхъӕлӕджы. Дыууӕйӕ бадӕм, ай кӕмдӕр къуымы, уым йӕхицӕн дӕр та архаймы адӕймаджы. Ну, афтӕ фӕзӕнц мӕ хъӕлӕсӕй дзуры, Женя, не мбарын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сынтытӕ зараг мӕргътӕм ныххауынц, фӕлӕ сӕ хонынц адӕймагыл иузӕрдион. Каринӕ ӕмӕ Рон сты ӕнувыд хӕлӕрттӕ. Ӕнӕ кӕрӕдзи нӕ уӕвынц. Ӕмӕ чи зоны, Рон Каринӕйы разӕнгард кӕны сфӕлдыстадмӕ. Уӕдӕ куыд? Уӕдӕ хуымӕтӕджы баст уыд кӕддӕриддӕр сынт ӕмӕ халоны фӕлгонц сусӕгдзинад ӕмӕ кӕлӕнимӕ. Уазӕг. Уазӕг. Ау, молодец. Бокоты Карина, Александр Левченко, Гаджиты Давид, сӕрмагондӕй равдыст Дӕ райсом хорз Ирыстонӕн. Кудӕй фӕйтайтӕ, уотемӕй ма раст халон дӕр исдзурдта иронау, ма сумах ба чхъор кӕнуй. Сумах дӕр райдайетӕ. Валерий, мадта еумӕнкъӕй нин радзорӕ, нур цӕбӕл косис, кудӕй зонун, ачи рӕстӕг фулдӕр архайис поэзибӕл, дӕхуӕдӕг дӕр ӕмдзӕвгитӕ финсис, радзорӕ, нуртӕккӕ цӕбӕл косис? Мах не ппӕт радиойӕ, телеуынадӕй, газетӕ ӕдзухдӕр дзурӕм мадӕлон ӕвзаг, нӕ? Мадӕлон ӕвзаг цы у? Уый у, ӕцӕгӕн, адӕймагӕн йӕ уидаг. Ӕмӕ кӕд йӕ уидаг уӕд уыцы уидагмӕ зилын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ талатӕ уӕд не зайдзӕнӕ, куы бахуса, уӕд. Ӕмӕ мах дӕр тӕккӕ архайӕм, ӕртыккаг аз мах кӕнӕм ӕппӕтдунеон поэзийы фестиваль. Ирон фӕндыр ӕппӕт дӕр фехъуыстам ӕмӕ дыууӕ азы нӕхи фӕрӕзтӕй кодтам, уымӕн ӕмӕ нӕм уазджытӕ бирӕ уыди, уымӕн ӕмӕ чингуытӕ рауагътам. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, хорз фӕцыди федералон Союз фысджыты цӕдисӕн мӕнӕн ацы аз ӕххуыс кӕнынц, ӕмӕ райстой сӕхимӕ. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй нын ӕххуыс кӕнынц, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, зӕгъӕм афтӕ, ӕппӕт Уӕрӕсейы цы фестивальтӕй дӕсмӕ дыууиссӕдзы бӕрц сты ӕмӕ дзы мах бахаудтам. Фестиваль, стӕй ма дзы Кавказӕй бахаудтой Белые журавли Дагестана. Ома уый махӕн стыр кады хос у. Нӕ поэтты нӕмттӕ хъуыст цӕуынц Уӕрӕсейы, уымӕн ӕмӕ тӕлмацгонд цӕуынц уырыссаг ӕвзагмӕ. Мах та архайӕм, цӕмӕй уырыссаг ӕвзагӕй ирон ӕвзагмӕ ратӕлмац кӕнӕм уацмысты, нырмӕты тӕлмац чи нӕ уыди, уый. Уый пайда дӕтты фыццаджыдӕр ирон ӕвзагӕн. Ермӕ кӕсут, Плиты Гриш куы нӕ ратӕлмац кодтаид Шекспиры, зӕгъӕм, цас ныхӕстӕ ферох кодтаиккам ӕмӕ сӕ нӕ пайда кодтаиккам. Фӕлӕ уыцы спектакль ӕвӕрд цыдысты сценӕйы, сценӕйы сӕ актертӕ хъазыдысты ӕмӕ театрдзаутӕ дӕр ӕмӕ куыд артисттӕ дӕр сӕхӕдӕг ахуыр кодтой ног ныхӕстыл. Ома тӕлмацы диссаг уый мидӕг и, ӕмӕ фыццаджыдӕр ды базондзынӕ иннӕ адӕмыхатты, стӕй дыккаджы де взаг мӕлын нӕ уадзыс. Ӕмӕ уый тыххӕй уыцы фестиваль тынг пайда у. Дыккаджы та мах ӕдзухдӕр фӕдзурӕм, ома не взаджы тыххӕй та дзурӕм. Нӕ уӕлдай нӕу дыгурон, ирон сӕртӕккӕ иу хонӕм. Уымӕн ӕмӕ йӕ цӕмӕй ӕвзаг мах ӕдзухдӕр афтӕ дзырдтам, ирон театр у ӕвзаджы куырдадз, зӕгъӕм, нӕ? Ома уӕддӕр фылдӕр адӕм уырдӕм цӕуы. Ӕмӕ сӕ куы нӕ дзурӕм, ӕмӕ сӕ куы нӕ ӕвдисӕм, уӕд ӕй куыдӕй, куыдӕй. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕрхъуыды кодтам поэзийы театр. Цы у поэзийы театр? Ома мах нӕ курдиатджын фысджытӕ цы взагыл фыстой, зӕгъӕм, нӕ, уыдоны уацмыстӕ ногӕй удгас кӕнӕм, сценӕмӕ сӕ хӕссӕм, актертӕ сӕ хъазынц спектаклы хуызӕн, ӕмӕ куыд театрдзаутӕ, афтӕ зӕгъӕм, йӕхӕдӕг спектакльтӕ дӕр ӕндӕр хуызы уыдзысты. Уымӕн ӕмӕ йе поэтикон театры дӕнджыр декорацитӕ нӕ хъӕуы, йе цӕмӕй театры спектакль сӕвӕры, бауырнӕд дӕхӕдӕг сценӕйы хъус. Уый тыххӕй бирӕ фӕрӕзтӕ хъӕуы, бирӕ рӕстӕг хъӕуы. Йе поэтикон театры уыйбӕрц фӕрӕзтӕ нӕ хъӕуы. Фӕлӕ дзы сӕйрагдӕр у дзырд, ныхас, мадӕлон рӕсугъд. Ӕмӕ нӕ бауырндзӕн, нӕ фӕстаг азты дӕр раздӕр дӕр зонгӕ уыдтӕн нӕ фысджытимӕ, фылдӕр мӕ хъус дардтон драматургимӕ. Мӕ куыстмӕ гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ фӕстаг цалдӕр азы фылдӕр мӕ хъус дарын поэзимӕ. Нӕ бауырндзӕн, цы диссаджы уацмыстӕй иронау чи фыста, уыцы поэттӕ. Ӕмӕ уыдоны ногӕй рахӕссын хъӕуы адӕмы рӕгъмӕ. Цы мадзал загътай, уый кӕм уыдзӕн фенын адӕмӕн? Стӕй кӕд? О, мах мӕнӕ ӕвӕццӕгӕн июны кӕрон официалонӕй байгом кӕндзыстӕм. Ирмӕ иу адӕймаджы тыххӕй зӕгъын фӕнды, уый у Мӕрзойты Тамерлан, кӕцы нын тынг баххуыс кодта фыццаг фестиваль дӕр, дыккаг фестиваль, стӕй ӕртыккаг фестиваль дӕр нын ӕххуыс кӕнгӕ кӕд нын федералтӕ ӕххуыс кӕнынц, уӕддӕр, фӕлӕ уым гостиница Амыран уӕхӕдӕг ӕй зонут, ӕфсӕнвӕндаджы вокзалы цур, ӕмӕ уымӕн йӕ кӕрты арӕзт цӕуы ахӕм театр поэзийы. Уый сӕрдыгон театр уыдзӕн? Ӕхгӕд театр. Ӕхгӕд театр, о. Ома алцы дӕр дзы уыдзӕнис уавӕртӕм гӕсгӕ, рухс. Фӕткмӕ гӕсгӕ алцыдӕр, нӕ? 200 бынатимӕ. 200 бынатимӕ. Ӕмӕ йӕ бынат дӕр хорз у, стӕй бауырныдта, чи цин кӕны ӕмӕ чи архайы, уыдон бирӕ сты. Валерий, радзорӕ ма театри ка архайдзӕй профессионалон актертӕ, удта си цӕхуӕн поэзи уодзӕнӕй? Зундгонд финсгути поэзи ӕви ӕригон адӕни поэзи дӕр? Ӕригон Поэзи йӕ хабар афтӕ у, хорз поэзи ӕдзухдӕр ӕрыгон вӕййы. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, фӕлӕ дыккаджы та йӕ рӕстӕджы ахӕм хъуыддаг ӕрцыдис ӕмӕ актеры дӕсныйады хайад байгом кодтам университеты. Мӕнӕ дзы чидӕртӕ дӕр ам ахуыр кодта. Ахӕмтӕ дӕр уыди. Бирӕ нӕм ӕртӕккӕ артисттӕ республикӕйы, табу Хуыцауӕн, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, коммерционмӕ гӕсгӕ уыдзӕн уыцы театр чи. Ома, кӕд артист уыцы ролмӕ йӕ бон у, уӕд ӕрбахуыдтай, баныхас кодтай ӕмӕ дарддӕр кусыс. Ома, уый хуыздӕр у афтӕ, цӕмӕй ма ӕрӕмбырд кӕнай, зӕгъӕм, дӕсмӕ дыууиссӕдз артисты ӕмӕ сын куыст нӕ. Поэтикон театры йӕ фылдӕр хай спектакль, зӕгъӕм, зӕгъӕм, искӕй уацмыс райстай, 10 адӕймагӕй фылдӕр хъӕугӕ дӕр нӕ кӕны. Уымӕн ӕмӕ ӕндӕрхуызон эстетикӕ дзы, ӕндӕрхуызон хъазт цӕуы уым. Уымӕ гӕсгӕ курдиатджын артисттӕ сӕ фылдӕр мах агурдзыстӕм, уымӕн ӕмӕ фыццаджыдӕр, цӕмӕй рӕсугъд дзура ӕвзагыл, дыккаджы та курдиат, ӕнӕ курдиатӕ дӕр нӕ, стӕй ӕртыккаг та хъӕлӕс, хъӕлӕс дӕр. А конды ма уынды кой нал кӕнӕм. Мӕ гӕсгӕ уӕ дыууӕ дӕр хуынд ӕрцӕудзыстут. Алина, зӕрдӕвӕрыс? Рагацау ныфс Нӕхӕдӕг дӕр ацы хатт ӕз ныхас дӕр нӕ загътон, йӕхӕдӕг уазӕг загъта, зӕгъгӕ. Алина, ӕз дӕр кӕд дӕу фӕрчы сценӕбӕл куд актеротӕ байархайын. Ӕз та дӕу фӕрцы ды ӕмдзӕвгӕтӕ бирӕ фӕкӕс рӕсугъд ӕмӕ ӕз та дӕу фӕрцы куыд кӕсы. Мӕ цӕст раджы рӕвӕрдта, цӕттӕ кӕнын. Валерий, ма сӕйраг фарста, куд режиссер отыщы дӕхуӕдӕг архайдзӕнӕ? Мӕхӕдӕг фыццаджыдӕр нӕ, фӕлӕ мӕн тынг фӕфӕнды, театры куыстон, ӕндӕр ран дӕр куыстон, ӕдзухдӕр мӕ фӕнды, цӕмӕй ног фӕлтӕр хъомыл кӕнон. Уымӕн ӕмӕ кӕд курдиатджын фӕсивӕд ис, уӕд алкӕмӕн дӕр бадӕрддзӕн. Абон дӕр сын афтӕ фӕзыны, республикӕйы ӕрыгон режиссертӕ дӕр ис, бирӕтӕ фадат нӕй йӕ курдиат равдисын. Уымӕ гӕсгӕ уыцы ӕз схуыдтон афтӕ, площадка экспериментальная. Ома, куы нӕ схъомыл кӕнай, Ирабон мӕнӕ кӕй кой кӕнӕм, актер дӕсниад, йӕ рӕстӕджы тынг дынджыр цӕлхдуртӕ ӕвӕрд уыди нӕ размӕ. Нӕ цӕмӕ дам нӕ хъӕуы, куыннӕ хъӕуы, фӕлӕ алы адӕймаг дӕр хъуамӕ хъуыды кӕна йӕ фӕдыл схъомыл кӕнынмӕ. Мӕ уыцы хорздзинад ис, ӕмӕ куыддӕр курдиатджын адӕймаг фена, афтӕ фӕнды баххуыс кӕнын. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ режиссертӕ дӕр хъомыл кӕнын хъӕуы, артисттӕ дӕр хъомыл кӕнын хъӕуы. Диплом нырма уый професси нӕу. Цалынмӕ уӕлдайдӕр та театры мидӕг, цалынмӕ сценӕ сфӕлтӕрай, цалынмӕ дӕхи бамбарай сценӕйыл, уӕдмӕ кусын хъӕуы. Ӕмӕ сӕ сценӕмӕ куы нӕ уадзай, уӕд, кӕй зӕгъын хъӕуы, адӕймагӕн йӕ дӕсниад сафгӕ кӕны. Фӕлӕ сымахӕн тас нӕу, сымах алыбон дӕр сценӕйы стут. Ӕмӕ рагацауын, рагацауын зӕгъын. Нырбайны дураппала, нырбайны дураппала. Ӕцӕгӕйдӕр, Валерий, мӕнӕ куыд загътай, ӕнӕфӕхӕцӕгӕй царды зын у, ӕмӕ хорз фӕрӕз у, мӕнмӕ гӕсгӕ, цӕмӕй ныртӕккӕ бирӕтӕн нӕ уыдзӕн куыст, уымӕн ӕмӕ иубӕрц бынӕттӕ нӕй Ирыстоны, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хорз фадат у, цӕмӕй адӕймаг бацархайа, уӕлдайдӕр ӕрыгон актер. Нӕхӕдӕг ӕз иронау сӕ тӕлмац кодтам, Станиславскийы ныхӕстӕм дзы ницы рауад иу рӕстӕг, фӕлӕ сверхзадача хойны. Нӕ махӕн нӕ сверхзадача цы у, фыццаджыдӕр ӕвзаг бахъахъхъӕнын. Дыккаджы та нӕ курдиатджын поэттӕ ӕмӕ авторты адӕмы рӕгъмӕ ногӕй рахӕссын. Ӕртыккаджы та бахатыр сомбоны тыххӕй хъуыды кӕнын хъӕуы, специалисттӕ цӕттӕ кӕнын хъӕуы алы ран дӕр, алы актера, режиссера, дохтыры уӕлдай нӕ. Уымӕ гӕсгӕ йӕ ӕртӕккӕ саразӕм, ӕз ма уын иу сусӕгдзинад зӕгъдзынӕн, йӕ бирӕ театрты разамонӕгӕй куыстон, сабиты театр, ирон театр, уый размӕ скодтам пъадвалы театр, зӕгъӕм, нӕ, фӕлӕ йе цӕмӕндӕр мӕм афтӕ хъуыды кӕнын хъӕуы. Йӕмӕ цыдтӕн ацы хъуыддагмӕ бауырныдтон, йӕ рӕстӕджы. О, мӕхӕдӕг афтӕ ӕнкъардтон. Нӕуӕдзӕм аз актер дӕсныйады хайад куы байгом кодтам, уӕд цӕмӕндӕр цыма хиордыгӕй мӕнӕ абоны бонмӕ фӕцыдтӕн ӕмӕ йӕм ӕрцыдтӕн, уымӕн ӕмӕ ацы хъуыддаг у афтӕ зӕрдиагӕй, ӕнӕфсармӕй, ома ӕнӕзивӕгӕй кӕй кӕмӕ тырнын ахӕм хъуыддаг. Цӕмӕн ма адӕймаг йӕхи тыххӕй нӕ, фыццаджыдӕр, цӕмӕй ирон ӕвзаг, ирон культурӕ, ирон адӕм цауддӕр макӕмӕй уой, уый тыххӕй фыццаджыдӕр. Удта алкедӕр фӕндуй ачи царди фӕд ниууадзун, нӕ? Еркуды бирӕтӕ фӕзӕгъынц фӕд ныууадзын. Цыфӕнды Хорз фӕд. Ӕмбарын ӕй, фӕлӕ ус фӕд дӕр бауырныдта, ахӕм уӕлмӕрдтӕм куы акӕса адӕймаг, цас дзы рцӕугӕ лӕгтӕ уын. Фыццаджыдӕр адӕймаг ӕвӕццӕгӕн хъуыды кӕны, циндзинад адӕймаг цӕмӕй райсдзӕни, хорздзинад куы ракӕна, уӕд. Фыццаджыдӕр йӕ ном ахӕм циныл кӕнын, раст цыма мӕнӕ сызгъӕрины голлаг ссардтон. Цӕмӕндӕр мӕм уыд. Ӕмӕ адӕймаг цин куы иса царды мидӕг, уӕд ӕвӕццӕгӕн уый ӕцӕг цард у. Фӕлӕ ӕдзух зындзинӕдтӕ куы иса, уӕд ма ма кӕс цӕсгӕмттӕм кӕсын. Зӕгъын, абон райсомӕй изӕрмӕ мӕ зӕрдӕйы уаг уыдзӕни тынг аив мӕ рӕсугъд. Махӕн дӕр афтӕ, ӕмӕ Германмӕ гӕсгӕ сӕумӕйӕ уыцы ныхӕстӕ тынг ахадгӕ сты, адӕймаг циндзинад цӕмӕ исы, йӕ фӕндаг куы ссары, нӕ? Ды дӕр афтӕ загътай, ӕмӕ цӕргӕ-цӕрӕнбонты уыцы фӕндагмӕ цыма цыдтӕн. Мӕ зӕрдӕ дары, мӕ нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕ дӕр афтӕ, алчидӕр дзы йӕ фӕндаг кӕй агурдзӕн ӕмӕ цин кӕй кӕндзӕн. Мӕн дӕр ныл цард ӕрмӕстдӕр цин у бауырнӕд, ӕмӕ ныл цин цард цӕуӕд не ппӕтыл дӕр. Дӕуӕн зӕгъӕм, бузныг абон нӕ студийы уазӕг кӕй уыдтӕ ӕмӕ ды алы райсом дӕр ӕнтыстджынӕй, ӕнӕнизӕй дӕ уарзон адӕмимӕ ӕрвит. Аммен. Иумӕйагӕй нӕм чи кӕсы, уыдонимӕ. Бузныг. Арфӕ дын кӕнӕм, Валерий. Бузныг. Нӕ федӕн сумахӕй аразгӕй, арӕх фӕууй фегъосӕн хестӕр кари адӕнӕй. Ӕма ӕцӕгӕйдӕр нӕ исони бон кӕстӕртӕй аразгӕй. Ӕхцӕуӕндзийнадӕ зӕрдӕн хӕссуй ечи сагъӕс ӕма нӕмӕ бафӕнзуйнаг кӕстӕртӕ берӕ ес. Лана уисӕгӕй дӕр афтӕ у. Уыдонӕй абон нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам дыууӕ ӕрыгон лӕппуйы. Сӕ иу кафӕг, егъау хъӕзтытӕ саразӕг Гуырцъыты Арсен ӕмӕ уацамонгӕй къорды архайӕг зарӕггӕнӕг Чехауиты Георгий, зӕгъӕм уын, уӕ райсом хорз. Уӕ райсом хорз. Георгий ӕма Арсен. Ӕнӕуой царди сумах айтӕ ӕмбӕлттӕ, уой хӕццӕ ба ма кӕнтӕ уотӕ ӕнгъезуй зӕгъун еу куст нӕ сфӕлдистади медӕгӕ. Ӕвӕджи фиццагидӕр радзорджинан уобӕл хуӕнфарста мӕ фӕндуй раттун. Ӕригон фӕсевӕди хсӕн фӕстаг рӕстӕг уотӕ зӕгъӕн ес, ӕма националон культурӕ райдӕдта нӕ ивӕрун бӕрзонд бунати, нӕ? Куд ӕй нӕ темӕй кӕстӕр адӕн сӕхе здахунцӕ националон хабӕрттӕмӕ, националон музыкӕмӕ. Ӕвӕджи мӕнӕ Георгий куд зарӕг, уотӕ е дӕр ӕнкъаруй ӕма ирон зартӕ, дигорон зартӕ нӕуӕгӕй адӕни хсӕн ӕнцӕ актуалон. Фидӕны бон уыцы куыст пайда уыдзӕн. Ныры онг дӕр уже бӕрӕг у, ис нӕм бирӕ курдиатджын фӕсивӕд горӕты дӕр, хъӕуты дӕр. Уый дӕр зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ алы кӕстӕрӕн фӕкӕсӕг ӕмӕ хуызгӕнӕг нӕ вӕййы, ӕмӕ уый тыххӕй уыцы кӕстӕртӕ сӕхӕдӕг архайынц сӕ бон куыд, афтӕ. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уый тыххӕй сӕ бирӕтӕ нӕ зонынц, сӕ нӕмттӕ, сӕ архайад. Фӕлӕ Хуыцау зӕгъӕд, мӕ тагъд рӕстӕджы сӕ ӕнӕхъӕн Ирыстон базона. Мӕнмӕ гӕсгӕ ныууадздзысты аивады мидӕг дзӕбӕх фӕд ӕмӕ хорздзинадӕн мах дӕр ӕвдисӕнтӕ уыдзыстӕм. Уӕвгӕ раст зӕгъгӕйӕ, фӕндыди мӕ рахизын хъазтмӕ дӕр, нӕ, Арсен афӕрсын, фӕлӕ раст зӕгъгӕйӕ, ӕз мӕхӕдӕг хъазты никуы уыдтӕн. Уымӕн ӕмӕ рӕстӕгмӕ гӕсгӕ нӕ бантысы, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ис ахӕм цӕрджытӕ Ирыстоны, чи нӕ уыд, мӕ иу гыццыл скъуыддзагмӕ бакӕсӕм, стӕй мӕм фарста ис, нӕ? Зӕгъун ма уой гъӕуй, ӕма видеоӕрмӕг уодзӕнӕй фариккон гъазтӕй кӕча адтӕй фарӕ сӕрди. Лана, гьер куыд нӕ ссардтон ӕз рӕстӕг, цӕмӕй уыцы хъазт мӕхи цӕстӕй фенон, фӕлӕ зон ды уыдтӕ. Адтӕй хъӕбӕр хуарз, хъӕбӕр цӕмӕдесаг, раст мӕ хъури хатт мӕ хъуртӕ байсустӕнцӕ гъӕр кӕнунӕй, зарунӕй. Мӕнӕ Арсен дӕр куд чъегъре, уотӕ мӕмӕ гӕсгӕ хъӕбӕр устур куст бакодта. Ӕгасей дӕр хӕйт кодта, цӕмӕй заронцӕ, кафонцӕ. Арсен дӕхуӕдӕг ӕй бӕлвурддӕр радзордзӕн, ӕвӕджи, гъазти туххӕй. Кӕд ӕй райдӕдтай аразун, цӕмӕ ӕрӕфтудӕй дӕ зӕрди ӕма куд ибӕл кустай? Ӕвӕццӕгӕн, раст зӕгъӕн нӕ уыдзӕн, мӕ ӕз райдыдтон аразын. Ӕй иу фынддӕс ӕхсӕрдӕс азы размӕ нӕ хистӕртӕ райдыдтой горӕты алы къуыри хъазт аразын. Ма афтӕ азӕй-азмӕ цыдис уыцы хъуыддаг. Стӕй иу-фондз азы размӕ мӕнӕ пандемия куы уыди, уӕд гыццыл уыцы хъуыддаг дӕр ӕрлӕууыди. Стӕй мӕнӕ ныры рӕстӕджы алчидӕр ӕй зоны, нӕ бӕстӕ цы уавӕрты ис, ӕмӕ гыццыл нӕм уыцы фӕнд нӕ уыди нӕ уды, цӕмӕй мӕнӕ алы бон зарӕм, кафӕм. Мӕ уыцы хъуыддаг иу гыццыл ӕрлӕууыдис цалдӕр азмӕ. Мӕ фарон куыд уыди, нӕ йӕ зонын, цӕмӕдӕр тынг бирӕ адӕм мӕнмӕ хатыдысты, кӕд уыдзӕн, кӕд уыдзӕн, Нӕ йӕ мбарын не рнмӕты дӕр. Мӕн цӕмӕ фарстой, уый не мбарын. Ӕмӕ-иу проспектмӕ рацыдтӕн, социалон хызты дӕр-иу мӕм фыстой. Мӕ бамбӕрстон ӕй, мӕ адӕм смондаг сты хъазтмӕ, уыцы ирондзинадмӕ. Мӕ загътон мӕхицӕн, зӕгъын, ха, иу хаттӕй скӕнон, куыд рауайдзӕн, афтӕ рауайдзӕн. Мӕ Иу ӕртӕ-цыппар бон уыцы бонмӕ куы баззадис, дыууын ӕвдӕм августы йӕ кодтам, Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады нымад Уӕрӕсейы у дыууын ӕхсӕзӕм августы. Ӕмӕ йӕ уыимӕ бастам ӕмӕ, зӕгъын, Хуссар Ирыстон йӕ бӕрӕг кӕндзысты, ӕмӕ цӕмӕй уыдон нӕ хуссайраг ӕфсымӕртӕ дӕр иннӕ бон махмӕ рцӕуой ӕмӕ ам дӕр сбӕрӕг кӕнӕм, афтӕ равзӕрстон уыцы бон. Мӕ социалон хызтӕм мӕн афтӕ афишӕ кӕй у, уый куы баппӕрстон, уӕд мын басыгътой мӕн афтӕ фыстӕджытӕ ӕрвыстой цытӕ дзы хо тынг бирӕ мӕм фыстой тынг бирӕ репосттӕ кӕй хонынц никӕй куырдтон ницы дзырдтон никӕмӕн мӕ уый куы федтон адӕм куыд смондаг сты уӕд ӕй бамбӕрстон, уым цытӕ цӕудзӕн. Мӕ виппайды райдыдтон раст зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕма мын афишӕ куы баппӕрстон, уӕд мын нӕма цӕттӕ мӕ ныхасгонд никӕимӕ ницы нӕ уыди. Фӕлӕ адӕмы куыд федтон, адӕм куыд ӕнхъӕлмӕ кастысты, уӕд виппайды райдыдтон нӕхъӕн Ирыстоны фӕндырдзӕгъдджытӕм дзурын, музыканттӕм, чидӕриддӕр дзы уыди, зарӕггӕнджытӕм. Мӕ Фӕлӕууӕм, зӕгъгӕ, нӕ? Афтӕ, афтӕ сӕ куыддӕр, куыддӕр ӕртымбыл кодтон. Ма зӕгъун, уой гъӕуй мадӕ фарсмӕ рбалӕудтӕнцӕ, уомӕн ӕма си адтӕй хъӕбӕр берӕ заргутӕ, фӕндурцӕгъдгутӕ, долбыл ка цагъта, уӕхӕн фӕсевӕд. Ӕма ӕгас дӕр ӕмцъухӕй дин банхус кодтонцӕ ечи гъуддаги дӕ фӕндӕ исаразунмӕ, нӕ уотӕ зӕгъун? Мӕнӕн ӕй нӕ бахус кодтой, не ппӕт дӕр хъӕуы. Ну, уӕддӕр уой зӕгъун гъӕуй ма фулдӕр е аразӕг, ома цума дор бамбурд кодтай, ӕрбангон кодтай ӕгаси, ӕвӕджи. Ды куд амонӕг Алли гъуддаги дӕр фӕууй еу адӕймаг, кӕци исфӕндӕ кӕнуй ма чидӕр исаразуй. Ма мӕмӕ гӕсгӕ хечи адӕймаг адтӕн. Мӕнӕ сымах чидӕриддӕр омбылдтӕ иумӕйаг хъуыддагмӕ ӕрбацыдыстӕм ӕмӕ уыцы иумӕйаг хъуыддаг хъуамӕ иумӕ скӕнӕм. Уым хъазт куы фӕцис, уӕд мӕм фӕстагмӕ бацыдысты цалдӕрӕй мӕ, дам, мах, дам, ӕй зонгӕ дӕр нӕ кодтам, ам уыйбӕрц адӕм цӕры. Уым тынг бирӕ адӕм уыди. Дзӕуджыхъӕуӕй хъазтӕй дзы тынг бирӕ фылдӕр адӕм уыди. Уӕд афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ аразгӕ у дӕлварс цалынмӕ не рбатымбыл кӕнай, стӕй ӕрдзы уавӕртӕм гӕсгӕ. На, уымӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Ӕндӕр гӕнӕн дзы нӕй, адӕмӕй кӕнгӕ у, хъазт у адӕмӕй кӕнгӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, дӕ дзуапп куыд радтай, уымӕ гӕсгӕ мӕнӕ Георгийӕн Лана ахӕм фарста радта, зӕгъгӕ, фидӕн ис ацы хабарӕн. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ дзуапп иу гыццыл радтай, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ бафтаудзынӕ. Дӕуӕн дӕ архайд дарддӕр ӕй куыд уыныс? Егъау, егъау уыдзысты дӕ авналӕнтӕ? Егъаудӕр кӕндзӕн, уым ныхас дӕр нӕй. Мӕ сымах Георгийӕн цы фарст радтат, хӕусы фӕд ерын дӕр зыны. Уацамонгӕ къордыл ацы аз хӕст кӕны 11 аз, ӕмӕ абоны боны уыцы фӕлтӕр хъазты ӕз уынын, кӕцытӕ сахуыр сты уацамонгӕйы зарджытыл, кӕцытӕ сӕм хъуыстой ӕмӕ сӕ фӕд зыны мӕнӕ ерынтӕккӕ. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ хъазты астӕумӕ кафты фӕзмӕ рахызтӕн, разныхас загътон ӕмӕ зӕгъын, кафын кӕй фӕнды, рахизут лӕппутӕй ӕрдыгӕй ӕрлӕуут, чызджытӕ иннӕрдыгӕй. Мӕ замана кӕд иу дӕс-дыууадӕс адӕймаг фезмӕлыди, уӕд мӕ гыццыл тыхсгӕ дӕр фӕкодтон, афтӕ зӕгъын, нӕ рауайдзӕн, куыд нӕ фӕнды, афтӕ нӕ рауайдзӕн. Стӕй фылдӕр фӕзарыдыстӕм, афтӕ ис зӕгъӕн, акцент уыцы бон зарджытыл скодтон. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ иу афӕдз рацыдис, мӕ мӕ куы фарстой, куы фарстой, хъазт та скодтам, куыд уыди ӕндӕр аз, фарон дӕр та афтӕ рахызтӕн, разныхас загътон, иу уӕлдай ныхас дзы нӕ бафтыдтон, зӕгъын, кафын кӕй фӕнды, уый ардӕм, лӕппутӕ, чызджытӕ та иннӕрдыгӕй. Мӕ мӕнӕ ӕцӕгӕй зӕгъын, мӕ быны зӕхх куыд сызмӕлыди, уый мӕн афтӕ мӕм бахъарыд. Мӕнӕ асинтӕ дзы нӕ уыди фӕстейӕ Лана ды дӕр уым кодта. Мӕ хӕусы асинтӕй мӕн афтӕ адӕм бынмӕ цӕуын райдыдтой. Ницы фӕивта, иу аз рацыди, ӕндӕр ницы. Мӕ мӕн афтӕ адӕм рацыдысты, мӕ иуырдӕм афтӕ фӕкодтон, ӕз гыццыл афтӕ тыхсгӕ дӕр фӕкодтон, тӕрсгӕ дзы фӕкодтон. Ӕгӕр бирӕ адӕм кӕй Гуылф кодтой. О, мӕ дӕхӕдӕг федтай, мӕ мӕнӕ куы рацӕйцыдысты, ӕз ӕй уынгӕ нӕ кодтон, мӕ фӕстӕ нӕ лӕууыдысты, мӕ мӕнӕ куыд сызмӕлыдысты, уый фехъуыстон. Мӕ мӕнӕ ма адонӕн арӕх фӕдзурон, зӕгъын, это королев мультик куы уыди, зӕгъын, антилопӕтӕ мӕнӕ Симбӕ балӕгӕрстой, ахӕм каст сӕ фӕстӕ ма кодтон. Мӕ цӕмӕ мӕн уыди уыцы тыхстдзинад? Куы йӕ федтон, цал кафӕг дзы ис, зӕгъын, тӕккӕ мах фӕд-фӕдыл кафын куы райдайӕм, уӕд иу-дыууӕ бон фӕкафдзыстӕм, ӕвӕццӕгӕн. О, мӕ стӕй фӕстагмӕ симд кафыдыстӕм. Мӕ 100 адӕймагмӕ ввахс кафыд ӕмткӕй адӕм. Фӕлӕ иу азы размӕ та дзы иу 20 адӕймаг уыди. Нӕртон симд. Ӕцӕгӕй дӕр. Ӕцӕгӕй нӕртон. Мӕ ӕз дӕр хӕудӕттӕ фӕдзурын. Мах Нарты тыххӕй, уыцы ӕгъдӕутты тыххӕй, нӕртон симды тыххӕй чингуыты фӕкӕсӕм, фӕлӕ хеуӕдӕй куы федтон, мӕнӕ мӕ лӕппутӕн дзырдтон, зӕгъын, уӕдӕ ма куыд вӕййы? Мӕнӕ ис. Нӕ дуджы нӕртон симд Ирыстоны ис фенӕн, Дзӕуджыхъӕуы афтӕ зӕгъӕн ис ныртӕккӕ нӕ нӕ фӕсивӕды руаджы. Ис нӕ разӕнгард кодта Арсен ма ӕгасдӕр еуырдӕмӕ багулф кодтан ӕма ӕмгъӕлӕсӕй зардтан ӕгасдӕр. Георги, уацамонгӕ ма ду ку фиццаг къахдзӕф ку бакодтай, уӕд уой ӕнгъӕл ма цалдӕр анзей фӕсте сауӕнгӕ ма зӕгъӕн, Мӕскуй устур сценитӕбӕл дӕр зарджинайтӕ. Уацамонгӕ куы фӕзынди, уӕды рӕстӕджы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ Цӕгаты мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ Хуссар Иры уыйбӕрц ничи зыдта уыцы аивад. Кӕнӕ афтӕ, зонгӕ сӕ кодтой, фӕлӕ сӕ нӕ архайдтой уыцы сферӕйы мидӕг. Ӕмӕ йеуӕд нӕм уыцы хъуыды нӕ уыди, зӕгъгӕ, Мӕскуыйы уыдзыстӕм, ӕндӕр горӕты, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы. Куыддӕр нӕ фӕндыди, цӕмӕй фыццаджыдӕр кӕстӕр фӕсивӕд, нӕ карӕттӕ, махӕй кӕстӕрдӕр базоной цы уыцы аивад. Мах дӕр мӕлӕты бирӕ нӕ зыдтам сферӕйы мидӕг, фӕлӕ уӕддӕр уыцы аивады уыдыстӕм. Мӕ Дзанайты Ольгӕйӕн уыди, куыд ӕй схонон, любительский къорд, афтӕ дӕр ӕй схонын. Мӕ уырдӕм цӕуын байдыдтон, мӕ уӕд уыцы зарджытӕ базыдтон. Уацамонгӕйы ме мкусджытӕ дӕр бирӕтӕ Дзанайты Олейы руаджы базыдтой, цы у ирон зарӕг. Чидӕр дзы скъолайы рӕстӕджы, чидӕртӕ мӕнӕ стыр хормӕ кусынмӕ куы бацыдысты, уӕд. Ӕмӕ мах, махӕн фӕндыди, цӕмӕй уыцы аивад кӕстӕрты дӕр базоной мах руаджы. Ӕмӕ мӕн Арсен куыд загъта, фӕстаг хъазт куы уыди Дзӕуджыхъӕуы, уӕд уыцы хъазты изӕры дӕр федтон ахӕм кӕстӕрты. Мӕхӕдӕг дӕр ӕй нӕ зыдтон, чи сты, цы сты, фӕлӕ чидӕр мын афтӕ комкоммӕ цыди мӕ, дам, мӕнӕ, дам, иу 6 азы размӕ нӕ скъолайы уыдыстут, мӕ, дам, уӕ федтон. Ну, ӕр кӕцӕй хъуамӕ хъуыды кӕнон, зӕгъын. Ӕр цы скъола мын загъта, уый дӕр ферох кодтон. Фӕлӕ лӕгӕн ӕхсызгон уыди, ӕмбар, уыцы момент лӕг ӕмбарын байдайы, мӕнӕ, зӕгъгӕ, мӕ къахдзӕфтӕ, мӕ куыст, мӕ аивад дзӕгъӕлӕй нӕ фесты. Мӕнӕ ис ахӕм кӕстӕртӕ, кӕцытӕ дӕм кӕсынц, мӕ кӕмӕндӕр ды вӕййыс фӕзминаг. Уый тынг ӕхсызгон у. Стӕй ӕвзӕр уавӕры не стӕм тӕккӕ, фӕлӕ мах фӕнды, цӕмӕй уацамонгӕйы хуызӕн къордтӕ ӕрмӕст ам нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Ирыстоны фылдӕр куыд уой, Хуссары дӕр, Цӕгаты дӕр. Мӕ хъыгагӕн, уацамонгӕйы хуызӕн къордтӕ тӕккӕ Ирыстоны бирӕ не сты. Кӕд, кӕд ну, бынтондӕр нӕй, афтӕ зӕгъӕн нӕй, фӕлӕ бирӕ не сты. Уырсагауӕй зӕгъдзӕн, нам нужна конкуренция. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ныронг ис ахӕм кӕстӕртӕ, кӕцытӕн сӕ бон у ӕрӕмбырд кӕнын мӕнӕ уацамонгӕйы хуызӕн коллективтӕ, рагон балы хуызӕн къордтӕ ӕмӕ афтӕ мӕнӕ дарддӕр архайын. Ӕнӕмӕнгӕй мӕмӕ гӕсгӕ уодзӕнӕй, удта ма мӕ зӕрдӕмӕ чи цӕуй, сумах ке бӕттетӕ Хонсар ӕма Цӕгат Иристон, гъо. Уомӕн ӕма ӕз уотӕ зӕгъӕн ес, ӕз дӕр сумах фӕлтӕрӕй дӕн, ма ӕз уӕ куст уин ӕрмӕст куд сфӕлдистадӕ уарзӕг адӕймаги ма нӕ кӕсун, фал ма имӕ кӕсун, куд еу фӕлтӕрӕй сумах хӕццӕ уогӕй. Ӕма инун кӕрӕдзей хӕццӕ дӕр куд лимӕнӕй цӕретӕ. Удта зӕрдӕн ӕхцӕуӕндзийнадӕ хӕссуй Хонсар Иристони фӕсевӕди хӕццӕ дӕр баст ке айтӕ, уомӕн ӕма ӕрмӕст дӕу фарсбӕл дӕр социалон хузти ес видеотӕ, кӕцими заретӕ хонсариристойнаг зарӕггӕнгути хӕццӕ. Лана, мӕмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ нӕ студийы цы фӕсивӕд ис, нӕ? Георгий Арсен, сымах Георгий мӕмӕ гӕсгӕ загътай, нӕ дӕнцӕгы тыххӕй кӕстӕртӕн дӕнцӕг кӕй стут фӕсивӕдӕн, ӕмӕ зӕрдӕ дарӕм, фидӕны ды куыд загътай, къордтӕ уыдзӕн, конкуренци кӕй хонынц, уый тынг хорз у. Мӕнмӕ гӕсгӕ ды дӕр Арсен фӕхъуыды кӕныс, зӕгъӕм, хъазтмӕ куы рацӕуыс, уӕд дӕхи куыд дарыс ӕмӕ дӕнцӕг кӕй дӕ, ӕмӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, мӕ бӕрнон хъуыддаг у, нӕ? Афтӕ йӕ зӕгъӕн ис. Сымах, ӕвӕццӕгӕн, уыцы хъуыддагыл фӕхъуыды кӕнут, нӕ? Бӕрнон архайд кӕй. кӕй кӕнут, нӕ? Бузныг уын зӕгъӕм, ацы райсом махимӕ кӕй уыдыстут. Махӕн балӕвар кодтат уаивад, афтӕ зӕгъӕм, мӕ хъуыдытӕ ӕмӕ хӕстӕгдӕр базонгӕ стӕм стыр бузныг ацы райсом. Нӕ студи нын кӕй барухс кодтат уӕхицӕй. Иумӕйагӕй верхъуыды бирӕ кӕддӕр. Ӕма ма зӕгъджынӕн уой нӕ эфири кӕрони ӕма нӕ зӕрдӕ дарӕн тагъд рӕстӕги Арсен нӕуӕгӕй бабӕй дӕ ке фӕрсинан. Сауӕнгӕ ма дӕмӕ хӕдонӕ дӕр адтӕй, кӕд уодзӕнӕй хъаст, зӕгъгӕ, мерч ке фӕххонунцӕ. Ӕма нӕ зӕрдӕ дарӕн тагъд рӕстӕги дин дӕ фарсбӕл ке фӕинджинан хонуни гӕгъӕди ӕма нӕ ке рбахондзӕнӕ гъастмӕ, мах ӕнӕмӕнгӕй уоджинан дӕ фарсмӕ. Мамран дӕр кӕй баинтысдзӕн ацы Ачи хатт ӕнӕмӕнгӕй. Дзӕбӕх уод. Иумӕйагӕй. Еу темӕ нӕ ачи бони нӕ сӕумон равдисти эфир кӕронмӕ ӕрхъӕрттӕй мӕнӕн ӕхцӕуӕнӕй, кӕд ӕма уин ачи бон, ачи сӕумӕ уӕ зӕрдӕбӕл исӕмбӕлун кодтан хуарзӕнкъарӕнтӕ. Зӕрдӕдарӕн ой ӕцӕгӕйдӕр афтӕ уыд, Лана. Уӕдӕ мӕнӕ нӕ уазджыты фӕстӕ цавӕр рӕнхъытӕ ӕрлӕууынц дӕ зӕрдӕйыл, зӕгъӕм, цавӕр зарӕг? Сӕумӕ цы сфидауид, нӕ? Ӕз уарзын ды мӕнӕн мӕ зӕрдӕ, ды мӕнӕн мӕ амонд, ды ӕрмӕстдӕр ды. Сымах махӕн стут нӕ зӕрдӕтӕ ӕмӕ уын зӕгъӕм, райсом та алкӕд ӕнтыстджын, цымыдис уӕнт. Нӕ ног фембӕлдмӕ, нӕ? Нӕ, нӕ фембӕлдмӕ нӕ хъазар телевизормӕ кӕсгӕ. Дзӕбӕхотӕ. Ныртӕккӕ цыдӕр музыкалон номыр уыдзӕн, ӕз дын зӕгъын, афтӕ вӕййы. Уыдзӕн, уыдзӕн.